Sani akka, xalti Malika, ar tɣurfet? Xalti Malika, ar tɣurfet? Ad aliɣ ɣer tɣurfet. Seg zik yella akka les escaliers? Si zik. Wagi d aqdim. D aqdim, lqedma, asmi llan yemɣaren i yesṭenṭunen. Akka am tura. Tuɣal, tuɣal. Tuɣal ara. Tuɣal texxamt-ihin, a Fatiḥ? Tuɣal ara? Ur ma d-teɣliḍ. Ur d-ɣelli ara, ur ttaggad. Ekcem, ekcem, ruḥ. Mack-itt tura. Ekcem ar da. Ekcem, ur ttaggad. Ur tɣelliḍ ara. Kulci zik, taqida si, ad deg ssirid ṣṣbeḥ. Ṣafi, dagi ssirid. Ad tmeḍhert. Aman ttruḥun, ad tessired din, ad ruḥen waman. Dagi ṭabit n waman ar dagi, tayna sar deg, ad tessired dihinna, ṣṣḍel. Sani yesɛa, sani yessufuɣ dihin. Yesɛa. Ilmeẓyen dagi, ggan zik, ur imur ijemjin, ad yesɛu taxxamt da. Mačči. S dduzan, s kulci. Voilà. Ad nṣubb tura. Tagi d taɛrict, yak? Taɣurfet, mačči d taɛrict. Taɣurfet, taɛrict tin n dihin. Ula d tihin, taɣurfet.